lah gelek siakat pangolok gelek toh oleh seminggu lodok napon detiring dinar setia tak pati tekerjat rapekan soro tenang keju utoju tila lobar lah saya nyama elong kan soro jen mecet lobar Nurholis selakana lecak lah lecak. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kalaban ungkapan salam beten kaulah si nomor 2 ngatorakin salam dak mantan si kedua paserah asmana mantan ki buru beda saholi sona Siti Nurholiza sarang Ahmad Baihaqi kama Baihaqi iki sehingga alamin smackdown lah kena oke magi keluar minta korse setong ki buru jasaan diri kibat uya lastarek kerukul abri jasaan minta korse patojuk nang kaitok kulit terok tawa karoba na Baihaqi Nurholiza di nama nyengok dalam kamar pada rumah tangga kak lah cerok norok insyaallah jasaan lagi mantap mantih insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla an-nikaha wa nadaba ilayh wa harrama as-sifaha wa aw'ada alayh wa ja'ala al-musaharata sababan lahiqan wa amran marhuman ma'suman muftarada. Fasubhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Barakallahu lana wa lakum wajma' bainahuma bi khairin amin. Allahumma hadzal 'aqda 'aqdan mubarakan ma'suma wa tafarraqana tafarraqan ma'suma. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin Allahumma. Kula doa kina sampean Baihaqi kiai napes perengaki sampean ki buru pan keteku tamen le olena barokana ilmona bagi kasibini mantur muka dadi judu bari sesampean kalaban Nurholiza dan kula apolong sareng tuan rumah ki buru Pak Samsudin panikan nangge pengajian setong kabungan setak ning taber. Napa di antara cepon ki buru dan kula kiai pokok anak panikah terus beres kula ku judu nak tronang kini pengajian. Alhamdulillah teka hajat juga panjenengan sadeja bi Allah taala barokah pengajian teka hajat tak usah anak tibi nyaman tak nyaman gelek lakon beluk lakon jengan sebeni iki makin kaon jengan po mantar beda boleh ku malam dengun jengan ni gua le tampu ata tanah apa mungkin yonjeng mantar barokah. Para rabu sateja sebetulnya kula hormati utama epon sahibul fadilah samahata Syekh Al-Karim Al-Haj Kiai Batwi Bukhari si abdina sangat amul jakin muka-muka Allah Ta'ala aparing kamuljaan beliau benda abdina ajunan sateja si mulja Kiai Salahuddin Kiai Salahuddin abdina takzimi juga Kiai Ahmad Zubairi juganan Kiai Basaruddin tak lupa juga san simulja Kiai Zainal Abidin si ampon nyon waktu dekatan kula insyaallah langkong 3 bulanan dan kula tegelopak cek saking resto lesan tegelomutan alhamdulillah itelpon
biten kula isoro painga alhamdulillah pas bede boleh tambah kiai nemu kebot wi aduh tenang ke kula anak apa mak tenang ya pedetai santai tapi kebot wi nika ngejos orang ngopus tepan laku jana agana ini kita anak apa jangan tak keng cocok tak kering jeng orang engki berarti jeng orang keng berat tuh jadi malah dari kadito makle peratu para kiai tak usah larang onceng ba tak apu kacompok online badai gua jadi banyak kiai makin lebat telepon online datang tak arapa gitu pak kacompok lo tapelo kadang tak tapang kibi kiai nah termasuk tazinal alhamdulillah tapang ki kadito along polong tengkula ajunan seteja kalaban nyopre barokah mendoakan restu atas terciptanya suksesah akdun nikah gelek sampean si akad iki lah gelek si akad pangolok gelek toh oleh seminggu lodok napon detiring dinar setia tak pati tekerjat rap kan soro tenang keju utoju tila lobar lah saya nyama elong kan soro jen mecet lobar nor holis lah kena lecak buduh alhamdulillah mantermu ke barokah semprotan manter tuli oleh anak potoh amin Allahumma hadirin para mustajab dan kula sateja along polong ikat dinto hadir di dalam acara resepsi akdun nikah kat itu setong undangan seperlo ben wajib hadirin setuju orang si onceng menabi yonceng perkawinan yonceng dukan lek ho komason sonat seti samari onceng gelek makan nikah ki oleh ka sonatan ki Pak Samsudin laku onceng boleh ke nikah makro tetimbian nasek benih sek pote kalau arsek jagung ban gengan marong andin siapa? Andin panitia karena sama toruna terop kenika kelakuan si penting dek tenggula sateja hal kak dinto mentermuka hadir tenggula sateja oleh barokana perkawinan mulai depak kacompok bisaatan mantan anyar kian ben bini sela ampun nyedot kadang pak barokana konjengan mantan anyar ampun ibu barok mulai kur kabuk kepas ngenbengenan kadang bila bimon konjengan ben bini ngabas lipan anyar kelampi londres anyar pah terogian kadang kau selake naje saya nggak mau sepo nggak panika pak pasera sambian ini tak apa ngiding mon pak meskipun lah tekem pak tak langkong naik kadang baru kena mantan anyar kadang ngelbu bo barokah amin pesan sepertama mantan anyar deka saudara Baihaqi juga Nur Khalisah dan kula pada bun kusteh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa pesan sepertama dek mantan anyar nomor 2 dek mantan laju dabun kanjing Nabi idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisfaddin falyattaqillaha fin nisfil baqi mulla akabin di antara umat sengkok maka jeria termasuk ampun alas tariakin separuh dari agama yasn ibadah sarang Allah anak apa bu reng bini misem kareng lake sebelum na alake oleh tak oleh pak kompak oleh tak oleh misem tak oleh ngabes tak oleh napa boleh nyiting lo uli ngereng kiai ini kagayan di kibat ya iki kana kiai Allahumma sholli ala Muhammad tak gelem sepo mon kibat uwi ke ane ka dawuh Kanjeng Nabi manakala di antara umat sengkok akabin adun nikah
maka salana halal dalam adunni karena orang laki ben orang bini jiria faqadistak malanis fadin maka sampurnaakin separuh agama. Luar biasa. Contoh gelas nikah kosong iki gelu kok sampun panjenengan nemu bekal ben abini ki bekalan tak oleh sapa tak oleh sa ki mon mangken mon tak sapa kadang tak det ki bekalan EWA iblis book iblis book please setan book buku setan dalam HP karo EWA kirim gambar lar olaran gambar cacing sapi sono kirim kebi kebekal lah akhir berteng bekal lah terus lagi pada make holiso kirim iki ya agile kena berarti oke. Tanpa rayuan gombal cek mungkin menring bini itu urusan mang toko tamre melolo kena ragu ra ternyata ongku zaman akhir banyak orang bini kadang alaknya kita ada pak umur kenceng lagi arapa ampo kirimi gambar ben bekala kadang benih bekala belekanan tapi ketika akabin halal satu nah ngabos halal alerek halal nyapa halal kapolong justru mumpas tak kapolong nih kasi celaka engki anika ya mulai seminggu ya lolobar nih kaki mantar barokah apa nika leni kasi kabungareng towa debu Pak Samsudin kak dinto setengah nadar kiai anak Pak Samsudin anak abdina sake dapuk boroso sosok pacongok ke dokter can kanker macam dua beda kanker penyakit beda kantong kering orang Islandi bes dengan ambian ini keros kanker kantong kering itu tadi bes ini keragu alhamdulillah tampai beres sosok odi boleh pas makin tetep ben bayaki pakabi ni balake seperti mantok teka hajat nadar nangke bangaji ceu saking ngepekun tak ndik sosok apa iki nyemeh kiri kana nemu lakor ya ceu paling lebur makhluk manusia sampun abine bener bu napa saya paling keleburin mak lebihan pun bajik kan gulana tina bu jaduk menonduk jadi ongguan bu kula syukur alhamdulillah bu Hawa tepelang lambak bu Hawa tepelang waning ketepelang kan ngakan karo sing ngakan tolang cekak nang gerungan tepelang napa cari kanto celeken Nabi Adam celeken, Bu Hawa celeken, Nabi Adam celeken depakkan leerah pentol nikah cekak nang foto nang leban sambian aku cak holdi di Bu Hawa celeken lebar dari kerungan keker kadedenah tombo bu teti sambian melempung duan bedai dedenah ngocak reng lake alhamdulillah Bu Hawa tabelang Bu Hawa melet munjo sing Bu Hawa tak melet tenah apa gembira lenikah barokah jadi barokah na kholisa manter muga mangken alake manter andi anak nak foto pesen sepertama kenikah agama sampun akabin maka sampurna separuh agama terisi ya Ahmad Baihaqi debu niki pangolok ngetek dan uktan bagabin iki tak ngetek ngucak kabil tu tak ngetek tak sial alhamdulillah nyak benyan ngetek makilah apa lagi karena arapa malaikat geriduh adu akin setan geriduh aku dek ke orang si asal haram ampun bekal dadi bareng seha halal ya Ahmad Baihaqi kepon ulo uzawi juga ala ma amara Allah bihi bi imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan
angkatuka wa zawajtuka mahtubatakal masunata Nur Khalisa binti Pak Samsuddin bil Ma'ri berapa rupiah. Nah ini kapon tergantung ini kaboyoki untuk bener teku teneng ngitek padahal nggak lagi melarat saya tak ngitek kah kule ngitek insyaallah sebenarnya banyak saya ngitek karena apa abah ini kaki dedap pun macam-macam keng istilah nak lakar setan panika aku de ke orang panika sampai lagi orang panika akabin malam pertama. Makanya malam pertama kutu paksa orang bini mekala nyitan mekala nyaban pakon pasoen reng tua jorok norok atwat lah atwat benih urusan engko atwat tak mon ban watwat lek pan ben tak kira keluar bocor lah seminggu apa sih katut setia mengetak tak bambu ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikah pesan pertama istimewa nak ken ngocak kobil tuh sebini ken mesem ampunnya pana keselake oleh ganja selake mesem kasih bini selake neku kasih bini juga oleh ganja walaupun genjaran kuluban panjenengan tak tahu saya kocak genjaran nikah kelakuan bagus saya kelako amalah bekal detik nur saya terima neng alam akhir gonjurna bojong gonjurna pasah gonjurna amal ibadah tak padang ki neng alam dunia kelakuan saya ikhlas kelakuan saya perintah kanjeng Nabi ya nikahnya mana genjaran kuliban panjenengan ngalakunin satu jina demi keakui akhirat benih keakui tunya menolong tapi sepertama debu pesan dekah umat kanjeng Nabi terutama tan mantan laju idza tazawwajal abdu faqad istakmala nisbaddin lamun akabin di antara umat sengko samparna agama jirela eseh kenceran mari ngocak kobil tu langsung tasalen aing sret separuh pada bahan panjenengan makin melek kartu arkeun sapolo idelem lah bedepul walaupun 5.000 atau 3.000 sebenting idelem bedepul terobenya can malaikat meleti boleh napa deu bunak serso meleti fal yattaqillaha finis fil baki oh ini bro pesen bu dek mantan laju pesen pak dek mantan laju cukan bekal etorok ben mantan anyar fal yattaqillah becek ngestet ya ban takoda ka Allah finish bil bagi separuh dari agama ke atas gelas seki kosong jadi ada aingah napa artinya orang akabin anyar hanya sesaat beberapa bulan engki seneng dari saminggu ke sabu dari sabulan ke telobu dari telobulan ke sata mula setahun bakal ngadu mengandung rembik tantangan ajema odik sajan ruwet Eki mun tak eki kamu masih kerja kamu masih atokar ini kepas pesan nomor 2 fal yattaqillah beceta kau benda ka Allah ngastet ya ban finish bil baki separuh sekitar mare sehingga separuh gelas kosong ceng kanjeng Nabi harus diselesaikan menurut dia mahlikai rumah tangga sejahtera teti maklemilu barokana wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah mun ikaole bisa jirenakin siki kosong gelas siki kosong siki tak amare pokon jaga berarti sukses kula panjenengan andi lake andi bi benyata jian mesti akan dilewati tun kula panjenengan engki tak kira bak bedo orang ajaran lorong loros malolo berarti ada tak kira
nyaman orang odik mesti loros beda toronan mesti beda ongke kini ke odik nyaman reng abi ini cukan bayi haki siapa nikah tak kira sampean ajilan neng jalan selasa aspalan senyaman mesti mari lasa beda toro mari toronan beda ongke artena beda neng kelas menengah beda neng kelas sosa beda neng kelas bunga ini kareng akabin makanya pesan nomor 2 ini keberda falyattaqillah sehingga becek aja ke benda saparok sekita aiseh kenceran ibadah apa napa parloh orang laki tunggu lebahan panjenengan selaku pimpinan rumah tangga harus menjaga jarak walaupun sampean cinta kasih bini jangan melebihi cinta dek ka Allah jangan melebihi cinta dek kanjeng na polan kadang-kadang terbentor ban uji pas Rasulullah adabu ahbib habibaka haunamma asa ayyakuna baghidaka yaumamma ini kepesan dek mantan anyar hadis wabghid baghidaka yaumamma asa ayyakuna habibaka yaumamma cak maturna lebur benda kareng bini isi kesenengin ban sakatir lebur jangan terlalu lebur takut drop beda apa iku mak makin elorong yom siom oreng rok iku beda apa mak makin nyebu selaki bini pah motorok soko ban pokang pah patempa makin ngikir lorong tanyakin beda apa terlalu cinta jangan cepon Rasulullah asa ayyakuna baghidaka yaumamma pola na orang si terlalu ikaleburin jeria oleh teti leki bakal teti moso ini kesih bahaya bila pun teti moso na setong tak belajar napa sih tak kuat dan ini kabai aki pakon jagalah lidah seorang laki-laki harus pandai menjaga lidah jangan mencari celah perasaan orang ring bini raju perasaan ku ngaro kocak napa kengen acen natanya ku negoro kocak jukon tak tawa guring laso peso penlesok ini kering bini ngosok padahal orang bini lepayan nak lesona lebih banyak itu bang lesona bi orang lah laki montada ring bini kulban sampean nikah anganga pada benih kerepot bu mantan nun nggak panikah kak merepot ring laki ben ring bini bu cia can serana ongguan napa repot aduh sakapin dah bener repotan ring laki repotan ring bini pak can siapa malahu matahu ring laki ni kalak selaan ya bener gua rokok abi gandu tepak bidang lek si bini cek ngocek kue pobong riak sekapion mantan mangkat si laki kakon si bini bokol bet ring bini kikul empat lama mong kita Arab lah beda ida por beda Roma si kamba si kadu kamba cecen si nuk manuan si kungkuru selte takut locot udah lebih ci lah tak dedung si laki nger mau tak tele supir ngelakson tak toron si mangkat tak bener tak bener terus sampai pukul 10 mangkat ki adan dan ring bini mapot repot gelu ya ring bini ria siampo matelatan madeteng pisan orang bi aduh si memira bibir celak tak gelemar pocur tak jabo ojan baca ojan badan nok kecodot jabo ojan akile tak akile kepi cap beli benar mari duhur mulai depak kebengkok bini kiknyo si anak ya Allah selake ngocak lek ya beda tamoy beda gelawi kowe bitong gelo mari kowe bitong walek sasasana bawa topok sasasa sampai asar bejo napa si ambungi bu kita iki terus ke malam dadi kula panjenengan bayi haki sok koren latinin andi anak bini pas sehat
gunakin ring bini sebagai tauladan dari sambian, jagalah lidah. Cek pas sampai orang bini sakit perasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula pak kan maknateun kula sapan nika bu. Kula mari atau karban bini bu. Nah apa cek kung gara-gara nak kadang urusan depor. Belajar karo taklem datang babang korang, cabih korang, rantai korang, tahu korang, esro meleh tak gelem meleh. Kula ngakan si nyaman, mata apa gelem ini? Engki pada biring dempo pada. Terus saya nyaman keng abelengje, takok, tak rokok junggan dengan, suruh meleh cakalan oleh tak tahu pada ibu. Namun pada kena tak lau tak ada je nyaman nah. Dan ni kudu sabar kula ban sampean. Khalisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula akabaya hikmah semakin sejatlah ampun terjadi dek keten kula ban banyak terjadi dek masyarakat. Maka di antara orang laki kudu bisa aja gelisan menutupi celana orang bini, juga orang bini notopen celana orang lah. Orang laki kutu notopen kakorangan na orang bini, reng bini kutu nyampor na akin kelebihan na orang lah laki. Ini dari Rasulullah. Anapa pola na? Bro, hadis nomor 2, falyattaqillaha fin nisbil baqi nikah kelakuan si tak mare angker sampai mate. Mula mate lepas kewajiban alatin bini, lepas kewajiban alatinin laki. Ini kedua. Nomor 2, reng bini jak lebur adan kecuali khusus orang laki. Holisa sambian tak usah api kelampi anyar ngumbar betina tibi tapi demi orang mun beni kasih laki torot kalak bedin selaku orang bini kalak demang kecilin abe malah tak waterwat. Ini kepesan Baihaqi iki sehingga biar muduk neng ekang ser eke mardian toro ilmu semanfa barokah. Napa dia dari kiai akhlak, napa dia kiai dari segi ilmu nasibeki kasalapan nak nikah khalisok ben sambian pada neku de ilmu na pesan. Jadi ogar mangken bona bu, kapan lah keluar bu terus nyetrit kapi bu terus agaya mon selake seneng iki apa ada. Cuma mon selepas dari agama tetap reng laki Baihaqi harus mampu ben kuat neku perintah Allah ben neku hukum Allah. Nih kesecocoknya mana make tak abek kutu padang tuti kiai tuti ustad tuti toko tapi seken neku agama Allah. Nih kesekocak oleh barokah na pesan keluar khalisa pakun ajilba pakun alondre make acelana tapi eluar bede roka. Ini kenyaman aku agama silake kita lepas dari song tak lepas dari sa toko tak antara manca mana sarong benar rukuin antara manca iko apa kepi dia. Jadi beda kelas sekian beda koro karena juga ini kasih teguh para jemaat. Kuleban panjenengan selaku santri anak pemunduk parlona terus nyelep akinah ilmunah dek ke orang tua. Bila ketika orang tua lah kering, ketika orang tua lah seteh, maka anak ingat kanak ke bengat tua apa sila mate ekeremen fate. Kadang-kadang keluarga nasake anak ni kata oning karyol siolan amain ha. Sorong ngerem Fatihah tahlil apal tak apal kok iku. Tak apal. Iki geni kakaro Pak Yol siolat. Tapi mun andi anak pemunduk, anak Pak kering beda si aleng kerma cahaya. Ya si ni ketojun. Benih Pak kutu teti kiai, benih kutu teti ustad, benih kutu tu andi pangkat. Keng abe andi anak pola mun engkok lamate beda nak foto sineros akinah kalakuan ibe. Lenikah reng tosi bagusnya dan barokah kepilmu nah
Kuleban panjenengan andi anak seperti poduk menter barokah ilmuna tak munduk menter kencengah munduk andi anak bisa ya pamun kama po itu kulis semua munduk ke anak para rabus teja nomor terakhir pesan Guste Kanjeng Nabi te Sayyidina Ali baan Ali jak sampai lepas telok perkara maka bina Sayyidina Ali dan Sayyidah Fatimah sapopon na sa ikamantok ban Sayyidina Ali yang didambakan di Rasulullah tercipta epapolong ban Sayyidah Fatimah sampun mereka kabin ban Sayyidah Fatimah mesen telok perkara serojok pelocot ban akabin Ali cek pelepas tujuan telok perkara ini ketamen dek tunggul panjenengan mantan laju mantan anyar catet Ali ilm atena nomor setong cek salah niat engkau akabin niat pertama niat karena Allah cek panjelengseng bukan karena cinta ada holisah cinta kabayhaki mau diakin cinta tapi niat ngiring ngeperintah kabin ini kan termasuk syariat sepaling waktuan mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad semuanya mesti melalui laki bini sehalalah lebat adoni nikah cuma mau lambat ki Nabi Adam langsung malaikat Jibril Rasulullah juga karena tak ada orang Islam setuti hakim malaikat Jibril orang langsung kangkung jaksakin halal haram Kanjeng Nabi angkat nikah ban Sayyidah Khadijah lekuliban panjenengan lebat ke pangolok atau bagia kiai karena pun muncul hukum Islam siapa dubi orang Islam maka medal gol panjenengan pertama niat karena Allah nomor dua siapa kala tujuan bayi haki kala berniat ngiringa sunnah Rasulullah dari Rasulullah an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni an-nikah tining nikah sunnati rentang kelakuan singko mangkana Kanjeng Nabi sampun Siti Khadijah sedah maka Rasulullah nikah arajibunya lain ben umat tak setua kita mate abini bo atau kar karena melengseng dari ajaran Kanjeng pamati kendu si towa abinim dian pesanan sebulan telokale je tak bertokar insyaallah Allah sallallahu Muhammad Kanjeng Nabi ini kesambi andi putra 6 tak raji kecuali Siti Khadijah mangkan Siti Khadijah lebih tua bi Kanjeng tapi cinta setia saling memberikan respon Kanjeng Nabi berangkat perang elayanin setuju ngusangun ben setuju kemanfaatan bi Sayyidina ben Siti Khadijah ke perlengkapan isadiain ti Sayyidina Ali Rasulullah sangat napa pikiran dak Siti Khadijah Siti Khadijah nikah Rasulullah sebulan langsung nyarek sebulan dukale sebulan oleh dua terus araji pole sampai jumlahnya Kanjeng Nabi rajin 11 biki jumlahnya kan setena Siti Khadijah nikah rajin Nabi sabo nikah tampe kengun umat tak oleh heki oleh noro ring dempok oleh noro mun lamate situa abini cukup kan pak Fangkio, saya enggak bu, mohon salake sambian mate, biar kering kalau wasiat kak, ya mohon kok lah mate kak, bentar apa mau nabi ini boleh kak, mohon kok di lah ya kak, kibo, kinten makan di odi apa, selake abini boleh bu, mangkat lagi ini bagi, tak kira abu Siti Fatimah pengen karo bade gedang biru karo taring orang ceretan orang madu sakit ate masak biru ruang Siti Fatimah nyandar ke gedang pak masak si biru jadi masak pamangken bade gedang biru tak gedang Fatimah benar kana
kucak gedeng madu arep Pak panas Pak copot jantung kue kok tamu lah mate ki gering dan ngucak Kak kula mun mate ka ada Kak ki sihat Kak sampean ni ada bu ki mangken Kak kula mun kala ka ada Kak ya toren sampean araja boleh ya toren keng mun sampean ki bede Kak tikel make pon la kula tak bisa yang kui tore abos bede ne bayi gua oh Pak orang ya bangangan barang tak kening kakan jadi ya dan sambian gini karo oh koran oh kok fankihu ma tabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba lakar perintah bi Allah bangun berdering bini saya kesenengin ni bini mathna abini du wa thulatha abini tel wa ruba abini bade kan bini 4 bade mau bini telok bini 2 tengeren orang yang bini 2 selidikin sesangat dalam seneng bentak seneng mesti harmonis tak pati seneng harmonis kedua bani mau lebat telok karwase nis harmonis tapi orang bini mun seeleng-alengin ki mun si bini nyoro ki odi ki sihat ngak yadan banding kepak ngocak Kak kulelat bek tak pati nyaman beden sakian pokang ngeronyan toot tikel nah sambian pokok kule jak telat tak apa Kak mun abini pole leni kesebi kanjeng Nabi pas lake abini pole reng bini jencin pajung emas swarga beda bersendak pajung emas tanda mula mati ku laku udu kastan nang kok ya tang laki tak isora bini boleh pajung emas bagi pokok ambian rida saya laki bini boleh bagi bu apa aja kenapa sambian tinggal kayak kita pajung emas apa pajung kakak bayi kok Allahumma shalli ala Muhammad ini kebukti jok muring ibini cinta na sangat melekat sangat cinta tak mau cinta dikaduain tak lain benereng laki muring laki cinta na erak porak bu engki mangkana sampean palaten andi lah dek rumah laki si tak libur kareng bini lah holiso demerah holiso kena kok tertawa karo bener beli berak lima ya jangan top kecek aduh mek yantos ki toron nambian toron enten jok lah seminggu ki jok sing ki gelak akat aran tak bong gam yan di kuletan abuksen lah buksen alhamdulillah wa kala rongku nur holiso ria holiso sambia mun selake tro ta'ala bi ni boleh patau ni tak lake selake jok bala parko jok bala kok entah bala kopi kagak di namun depan ngarek suruh ngarek ken cuma abenta pelembu Kak ropak dek lauk nganu napa gi Kak coba na tol mek labu padahal depan dah temu jek entar ngarek ini kenyamar ring bini lemes cara ngolah ka selake iya kok iki baren ki bener bangi bo ini Allah salam Muhammad patah ring bini karena ring bini ini menyempurnakan dari kelebihan orang laki napa lebih orang laki ring laki panika bi Allah Ta'ala ini beri kewajiban ka aku mendidik ben abri nafkah ke bini bon cemah maka ring bini harus jadi pelayan harus jadi bidadari tahu kasih laki yang beinis manis mun ajalan ini kebenih karo sebulan 2 bulan demun kanjeng Nabi mun bisa saterosa mentero kocak orang bini soleh fassalihatun qanitatun hafizatun bil ghaibi bima hafizallah khaliso si kocak orang bini soleh nang Al-Qur'an khaliso fassalihatu si kocak orang bini soleha qanitatun orang bini siapa ocak pokok tak salah ke hukum Allah nah ini ke holiso jadi mbian paham bade keng share
kapi bayaki badekang ser la paham menerjemah panika fasolihatu qanitatun hafizatun orang bini si bisa aja ge aban tibi ben aja ge artana silake satu bini ten kula harus melayani kak dinto artena tak serombenan make silake andi bese reng bini tak cangkoteta tanang si oleh ring bini cangkotet tanang mun silake cerek kek bagina belajar beli cukup tak mel bagina beli beras tak mel bagina beli gula tak mel cukup suruh beli tahu entah suruh beli cakalan oleh tahu jangan gila leni ke orang bini oleh ngicok din silake sacukup pak ikakan abe toleh lebih sama cukup salaparan abe mele tahu ya ngalak 5.000 holisok hari kok di kakak timi kok ikalah kalak 5.000 kebelita bila oleh tahu pas idin kak gula ngalak pesen gelek 5.000 ika beli tahu oh kiwan mongkero 5.000 dam ngalak pesen kak beli apa saya kebeli apa kebeli pulsa ya mendelok silake Arya Raja ti penyakit Arya Raja atokar wala nikah siapa ti penyakit ika beli paketan curiga nih kasiku holison di burle-buran boleh atokar maka Rasulullah dabu fal yattaqillah fi nisfil baqi saya nggak jaga separuh sekitar mari jiri banyak tantangan jadi sambian ban bahagi mantar teti cutu baris laki bini kekal abadi dunya akhirat holisok mantar tulia andi keturu sehingga holisok jabi pesen jabi sebelum andi anak sampai telok abar apa kena mak sibuk orang bini Jagoran di anak dua lah sontek ki alake oleh sebulan terus racan iki bekan dokter asontek lah ngantos di kepetong tahun tak gelem adek dokter sen di anak mun kita di anak jek sampai akabi telok bang kita oleh akabi kalaban niat jek salah niat keng ngatorak angka kelahiran abe Malaysia sehat jalan di anak dua setelah akabi terunan di anak banyak gula akabin tahun sangat samangken ampun tahun sebenarnya pemangken cuma bitongan dan gula akabin dari tahun 2000-an di anak sangat 2000-an di anak sampai 2016 anak dan gula oleh belu 16 tahun oleh belu alhamdulillah abuh lebur nggak nih kani nggak gunung burukoh norono cen stop nih nggak di 16 tahun sobung di tantan kulit tercepat imun bini pada pak kungkro tak apa sodep adban ke gula mau ngucap lesoreng rembi ingki pender ya Allah Ta'ala bu ada bu wahnan ala wahnin berok ya terseberok sampai bini kule ngocak junan ngandung boleh kule yang sorong ngandung dimba penemu tak kira nemu orang lagi ngandung suku jawa seher moreng bini ngandung cek lalakona cuma bengketen reng laki kutu ijem win era bot kibunnya pak era bos meloloh era pak era bos meloloh benih rabot nyerocot holisap aduh kok rembia boleh lah ya kak ikut aja nolisa jadi paling punten sampurna oleh 3 tahun 4 tahun rembi boleh ini keseh keparloh umat kuleban panjenengan Allah sholli ala Muhammad kayak itu jadi ngereng kuleban panjenengan aduakin doa restu melembangkan kak dinto muga-muga kholisoh 3 4 5 6 petok napajaan kasogan Allah mantan si kedua manter paringena andi keturunan tuli andi keturu seneng bila pun la rajeng apa nih kening rosoro lek cong le rokok cong mangkat cong ke pasar cong beli cukup mangkat keng mun ki kang nak apa nih kecek lagu rosoro ampo tak kenceng bamon
nyamanan nang Roma mun nak naki nikah cek torot beri api ban sepeda motor tak kira pernah bodoh tak kira pernah kelia aku badang ke api bila mulia ada munduk aja munduk si badang bila mulia kikir seminggu lebih tampe lapone telepon kampung di kanyana pak kok lagi Malaysia pak HP pak si Android siap kerem aku ya lotok minta sepeda minta riak jadi beri cuma ker-peker dimin mun kira kia dadi nakal anak foto torek perker sapa nikah aduh cetak kuat ego anak sabai ya mun sapa nikah yang kita tergantung orang to king jaga TV Allahumma shalli ala Muhammad nikah para Rabu setuju hadirin rahimakumullah doa terakhir nomor 2 kalau ben niat cepon Sayyidina Ali engkau makabin ban saya ngak cek lepas tujuan niat mabenya mata kanjeng Nabi nomor 2 niat mabenya mata kanjeng na dikulu panjenengan akabin kholisok pada pak dak niat sebagai Sayyidina Ali engkau alake engkau abini niat akabaya mata kanjeng na teti mula andi niat si bini makebenyanan tak ngedudu alhamdulillah tazawwajul waluda alwaduda fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah ngabi na benda orang bini saya kesenengin ban mangka naring bini kasudah bakalan pakon meleh 4 perkara li diniha agama nah soroban teng pertama wa nasabiha kabeuleun mun bedering bini sesaria nikah pakon nyarebe mun tak nu beuleuh sekitar setetangke semak boleh mun sakit kering kempang esa mun tak ada nyare lah kakadur lari nyare mun tak nemu gula olok nyeragi bi gula pokok tak cek ton lah mun tua melarat kena si nemu nomor 3 wajah maliha karatinan teti ele-ele teti benih pak sirdin sabak pertama kimun semakin zaman akhir ratin sabak pertama wa maliha kasokian sepele orang sok umur landi sidan landi innova tak ker-meker dari magaban cocok naristaro aduh tampus taro cocok bila tanya king ro mana ben bong tertang genteng nikah ampo musibah maka agama sepertama nomor 2 nasab nomor 3 karatinan bakon bele nomor 4 artana sebab napa mungkin miskin gelun kadal fakru ayyakuna kufron mun ditandi gelu kadang abah keker ngicok abi ini melarat belencet tandi belencet ya tak kuat kadang troeka kana ngicok ini kesih ketako jadi tako tak kelar abah panika maka bi Rasulullah makiring nyeri bini maki tak soki tapi erek lerek kening abah panika ajalan kedua barokah terakhir nikah kaangkuy nyoprek ngapolo nga family napa tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah pakon pung nyampung nyare family di Allah taala jadi make ku ngerori kentok sampean masuk di sana apa masuk disa muncek kan tok semak iki neng berpapopo bi holiso neng berpapopo tapi tak ning ngeneng king mari ngeneng iya bela nikah pada ben kula ben bini makan ni orang pada tak kenal dan kula sabri bini kentok barokah dari kebanyu anyar dan kula apa kalian janji tahun keng air ketok teti 7 bulan dari 7 bulan iketok teti 7 arek kula tak giding kabar ki air kula akabin neng waktu 7 arek alhamdulillah tak abit mere jangan sing ngantos 2 tahun iya tobuk sing ngantos alhamdulillah baru kena orang cepat panika banyak anak tetapi mohon sambian bu akabin atau mantu asan bisa nana aduh abit kalau kacetak saya ketunging pelapa ki kertulu bulan lah tunging pelapa bobong kencor laos tak gelem depak bobong cetak kekelengan akabin kapan seminggu kejeci mah ayo cek jaraja kabin kecuali jangan kipur keng andi nadar mon beres holisoh sampai tekaben lagi nana ke bang haji pur Allah sallallahu alaihi Muhammad hadirin ampun panjenengan mulai gelek pengajian gelek ampun debu dari kebon abon bada
berzanji salawat beda sama ken ki beda lama-lama ken panjenengan bisa hadir di pengajian kak dintoh mantir muka along polong benih karo apolong mangken sampai nek eswarkeun Allah bisa tetap along polong barakah amin Allahumma barakah amin Allahumma mantir muka khalisah benjukan Baihaqi paring nak foto nak mon andi nak foto mantir teti nak foto si bagus rezekina bagus umurah bagus robana ben panjenengan sateje nak foto ten kula kala bentuk rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin mantan man kecetak kutu abid paling abid tunggul mun abeta mun juk tojuk biasa lesehan paling na sekami menit bila lebih mun ben amben kimaken bag abid wal malam nah boleh pengajian sampai 2 dijak saya ngeringakan mun labuk tobu gelu kok sate kengcek kenyang gelu betul nguap tak nyaman ke iya jadi deng sedeng keng makan manter tak sampai menguap sambian pakai ilmu si sedeng si barokah manfaat dek Pak Samsudin almarhum Pak Muhammad cepon lasete manter mukabi Allah nyaksianna putra nasi akabin makan dadi kabungan nang alam akhirat dek Pak Muhammad sakadin toh iskariman aumut sahida wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.